Centro de Ingeniería Especializada Makerspace, ADN de la manufactura y México Industrial te invitan al World Manufacturing Congress este 11 y 12 de marzo en el Crow Plaza, Monterrey, Nuevo León, donde se llevarán a cabo las ponencias de alto grado de especialización para nuestros operadores CNC. Recuerda, el high ticket de la competitividad ya está disponible. Somos el talento de la baja y sí, estamos listos para competir a nivel global.